Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún mor báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Yián to hokkán hóbor uiththé dé dehómor. Lelle do acá seng aró fettú. Bormar samodda zibá niki Bormar president U Min asé, Kayab Rene mazé Luwaingor mazé giyé. Zaiyóre dase taráre kessú cántir hotá hoibálla giyé. Ziín niki Kayab ókkol átiyar dóijja bagi asó, zedún bagi asé eriya, beggíne adde decótte miliyóre baade dase cántir bútore góliyóre ekkán cántir rastare dase iktiyar goitté hoiyé. Ei Kayab koumor dase háit hát baror dase Kayab din eriya. Din yíanor mazé dase Bormar fugor mikká U Min giyé. Zaiyóre dase cántir bútore gólai aníbolla ekkán, ziín niki átiyar dóijja party ókkol asé, ítarare lóti decóttaré ekkán dawot diyé dé dehá zar. Toi U Min e aró ki hoitó saár hoilé, cóco dóri loiyóre Kayab Rene hoódde yían dase ekkán sóiyi rastat zadde, torkit zadde yíanor mazé dase Kayab decóitta ókkolóttu dase báfi fara foribó, muúntu 20 bosóror bútore dase hondilla añára torki gorí faijjúm hoódde hotá yíanoré dase beggúnottu báfa foribó, en ekkán hotá hoiyé. Toi mor báiyain, iín bicí buzíbar hotá ya. Aung San Suu Kyi NLD r hókumot íba dase Bormar uttor mikká zaiyóre Kachin bagi ziín asé, Kachin bagiré dase cántir bútore gólai aníbolla íba uggúa plan loiyóre híkka gorér. Toi Bormar president U Min zibá asé, ítare dase fuddáikka Kayab Rene mazé dase héçe ziín átiyar dóijja bagi ókkol asé, taráre beggúnoré dase milai zulaiyóre cántir bútore dase gólowai, toi yían hoiyóre thaithong ókkol dase íte gorédde dase dehá zar. Toi iín aijja añára tuáñra beggúnottu buzí fara foribó, aijja Bormáttu dase eilla tolomolo Bormá hoóde yían eilla ká giyé goi. Kayab hoóde iín bicí hom abadi koum, Ruáingga loiyóre ísab gorí sailé aijjó tarár nosól eddúr no boçé, tokoriban dase iín 1 miliyon foijjonto dase Kayab koum hoóde iín asé dé. Kayab distrik yían dase cóñço yó. Toi tarár bútore dase hókumote endilla boóut militari ókkole foóila zaiyóre bicí maramari, Kayab ziín átiyar dóijja party asé híin loi maramari gorónor zoriya aijja dase Kayab Rene hoóde yían torki ói no faribó. Toi yíanor mazé dase aró Bormar president zaiyóre ítarar loiyóre dase ítarare endilla bíraiyóre, báil táil diyóre, Aung San Suu Kyi emmikká, toi iye Bormar president emmikká, iíne beggíne gúrafira goríyóre dase fura koumoré militari lagai diyóre dase untú azab der, toi boóuttu zaiyóre cántir dawot dedde. Aijja en hom abadi koumottú átiyar dóra foijjé, tarár bútore dase boóut Kayar bútore dase átiyar dóijja party ókkol bicí asé. Ettírin ekkán Rene mazé endilla hom abadi, ér bútore foijjonto zaiyóre Bormar militariye boóut motto maramari gorónor zoriya ehón foijjonto Kayab Rene hoódde yían torki kiyá noór, en hoiyóre dase éçe kessú hotá eilla yó hoói aiccé. Añára assúa ókkol kuthá hándi dase bañdí no fari de bagir dase maramari ocántir zoriya Kayab Rene hoóde yían torki ói no farer. Ehóno zeilla torki asé héndilla muúmikká aste aste dase koumoré torki loi zaibólla toi hotá iín hoói aiccé. Toi mor báiyain buzó, aijja hondilla ói giyói NLD r government hoóde íba háram monir dóil, e bagir bútore bútore zaiyóre dase rasta yíanor mazé bagiré cánti tán yúm hoiyóre zibá uggúa planning loiyé, yólla loiyé. Mor Rohingya báiyain, tuáñra aijja báfi só, aijja añára edún koum óiyore, Kayab hísabe dase añára tarár fañs borator ek borata Kayab hoóde iín. Te aijja hé tirín uggúa koumottú edún átiyar dóijja dase bagi, toi Bormar loi maramari dite dite hé tirín Rene yíanottú, éçe dase kéti hola gorí no fare fán ói giyé goi, militari dase taráre maitte maitte. Toi tarár héndilla cóñço zagat foijjonto aijjó Bormar militari kessú zagar mazé dase góliyore Borma hókumot gorí no fare Kayab ettírin koum iínor bútottu. Keéngorí hoilé tarár mal saman zodi honó Bormar hókumote adde militari forester ókkole zodi éçe beci issá gasór ham Kayab Renir mazé, ei gas tas zodi iín dóriyore hókumote loi ailé, bagi ókkole eddókottu añárar Rener cis hoçé loi zaitó bóli hoiyóre, faáre bútottu niyeliyóre, hariyóre dase ar moto loi zaiyóre, Kayab koumoré digói fare. Te aijja ettírin koumor kucíc mehénnotor zoriya, iín hodún kafer ói buçá óiyore baade dase, ítara endilla gorí faillé, ar añárar edún Rohingya duniyar kuna bo kuna táki, decór bútore baáre edún táki, aijja añárar zaga hoóiyoré, añárar nosole ekkán tíaibólla zaga nái. Tók de hókumotóttu dase Ruáingaré fittheská hoóiyoré dase bodola loibólla, endilla uggúa dase paáthi Arkanor mazé uiththé dé híbaré dase añára ki nogorír, honíkka híbaré mozbut goríbolla nosair, bana thanathaní dibolla añára Ruáinga koum boói táikki dé. Mor báiyain, buzíbolla kucíc goró. Bormár hom abadi koumor hañsé aijja U Win Myint ottu dase Bormar president ottu dase za forer uwa. Kaiya zedún niki átiyar dóijja bagi ókkol asé, beggúnore mili zette cántir bútore góilto, e hoiye cántir boiçókor bútore. Yíanor mazé dase kaiyar dhákottu dase Keyin brene bazai asé. Te Keyinor matahátor mazé dase itará sole. Itarár zibá mahami oppúe asé, íba dase Keyang loiyóre dase taalukat gorówa. Keyingor ehón kessú bagi ókkol Bormar hókumot loiyóre cántir boiçókot boibólla Thailandor kúle KNU íba zaiyóre dase boiçók gorér goi. Toi KPP uggúa party asé. Íbaye hoódde kaiyé ehón dase kaiyar ziín niki átiyar dóroya bagi asé, híine maramari nogorér. Yíanolla bóli taráttu dase cántir boiçókor zorulot noó hoiyóre dase Keyingottú ezzone hoiyé uwa, Keyingor bagi zimmadar ze asé te. Toi yián to arekkán hóbor, kessú news ot aigiyé, to baade yó dase mojburan dóra foijjé de. Mog bagi loiyóre goto hailla maramari dedde, foóru maramari dedde yá, 15 manúic ziín dase farattú dóri loi accíl, toi héntu 13 manúic aijja eri di félaiye, kiyólla héçe uggúa thóor asé uwa. Toi Krinson cérar ó cérumu zibá accíl, ó Monsen Laingar de dase e faijje ar uggúa fua, Mon Cowin hoiyóre, te tarálla dase kes kúille Busidongor mazé hoiyóre dase Leddor Kuzulle uggúaye hoiyé uwa. Toi taráre dase loizaiyóre ki fusár goijjé, tuáñra Mog bagi loiyóre taalukat asé né? Nái. Sáiggo goijjé de eriya, te Mog bagire honó hána tána foóñsa diyó né? Nódi. Te eilla hoór mazé taráre dase eri di félaiye uwa. Te ze thaimor mazé dase Mondu Busidong Rasidong marer, mari baade dase ek háfta dui háfta baade foijjonto neme cílling gorí hoiyóre, ziín niki añára Ruáingar dase baf báiyain maa bóinain dase dóri loi giyói, házar házar báiyain, aijjó uggúa manúic eri diyé né, murubbi lóti loiyóre, baade dase moloi háfes lóti loi, héndilla dase añára nojuwan báiyain ókkol loiyóre, gólai aijjó de Mog Bormaye, te aijjó uggúa manúic eri diyé né, te iín hondilla larái gorédde, Mog bagi loiyóre, e loiyóre adde, Bormar militari loi tuáñra báfi zon né. Larái soledde thaim yíanor mazé operecon salai farattú 15 manúic ainné de héntu 13 manúic ki gorí félaiye, eri di félaiye, héçe bútore thóor dehá zar uwa. Te héndilla añárar dase cót cót moloi ulama ókkol, íte dase 9 Oktoboror dase neme cílling gorí hoiyóre, edún manúic golaiyóre dase aijja ziyólor bútore zulum gorí gorí mari féladde. Toi Bormar mazé dase bisar asé né? Borma koum loiyóre, Mog koumor bútore dase añára tákiyum hoódde, añárar dase ziín lidar ókkol asé, ar nobuzódde zedún niki báiyain asé, añára duní somaz Arkanot boóut din lóti tákkilam, te boóut din lóti táki endilla noó de báiyain. Ó nobuzódde Ruáinga báiyain, soóna, boóut din lóti tákile, tuáñrar gúnore neme cílling gorí hoi larái goijjé de ek zagat. Toi 10 mail, 20 mail baade zaiyóre dase oinno farattú manúic hodún dóri aniyóre, fóom ókkol lagaiyóre, gólai aijjé, héndilla añárar ulama ókkol gólai aijjé. Toi fúañti mili aiccó de manúic, te itarar gún 15 manúic de zéntu 13 zon eri di félaiye. Házar házar Ruáinga dóriyóre bútore gólai aijjé de, tuáñra añárar dase siyasot goríyóre, Bormar loi dailog goríyóre, añára dase tuáñrare hók loi diyum, duniyar kuna kuna háta loiyóre duñri, aijjó ziyólor manúic niyalai faijjó né, 15 Mog onjol ehón larái de héntu dóra foijjé de uwa, héntu 13 zonore ki gorí di félaiye, eri di félaiye. Mor Ruáinga báiyain, aijjó buzíso, onora añárattú dase buzár mazé beci komzuri óiye fánlla. Ó mor Ruáinga báiyain, iín buzón né, Bormar militari loiyóre Mog bagi loi maramari der hoódde iín tuáñrattú kessú buzónot aiyér né? Guñça éçe murar bútore bútore cére cére fara ókkol asé de noó ni? Éçe houwá miyala fuaindóre aijjó rep goijjé. Houwá faijjaré dase gíri dóriyoré ekkánot aníyoré baade dase maa bóinoré mone hoó de héndilla gorí Ruáingar gúnoré zulúm goijjé. Houwá Mogor miyala fuaré zulúm goijjé, houwá Murungor miyala fuaré, Kuñir miyala fuaré goijjé. Houwá manúic dóijje, zeçé larái gorér, éçe ate hañsé beggín Mog fara noó né? Aijja Mog farattú 15 manúic dóri ainné de héntu 13 eri di félaiye. Toi musúlmanoré guli mariyóre dase 6 lak thiañ diye hoór uwa. Ekkán musúlmanor Ruáingar zanor kimot bóle Bormá 6 lak thiañ. Ó mor Ruáinga báiyain, buzíbolla kucíc goró. Iín añárar loiyóre Mog Bormáye hondilla cail kélar de yían aijjó onoráttu buzónot nuaiyé néki? Ziín néki Mog Bormár dase tabbe goródde aijjó, hodúne dase dec dekí tabbe gorór, ar hodúne dase decót zai nofarí, 6000 mail, 15,000 mail duróttu dase tabbe goródde Bormár loiyóre. Iín tuáñra sokót nobazé mor báiyain? Aijja soóna, añárar edún moloi ulama gólai felaiyé dé, házar házar, aijjó uggúa manúic hodún hodún thiañ hósot goillé 100 lak thiañ hóssa goille uggúa manúic eri der ná? Te aijja ítarar gún honó nakusúr hoiyóre keéngorí eri dibaijjá? Iíne Mog bagi ókkolóre báto der, zagaiyó der. Te iín Bormar neiza songeyó hoi fare, Bormar militariyo hoi fare, hoi fari baade foijjonto iínore kiyólla eri diye? Mog bagi aiyóre fara iínot tákil de. Kintu de zaiyóre mura goliyóre tarár loiyóre dase lorai gorír hoi natok gorér de. Aijja tarár gún keéngorí eri di félai farer? Tuáñra Mog Bormalla eéngorí dase Ruáingar feçor bútottu óiyore dase endilla ador muhábbot óiye de, endilla political lóti loiyóre buzódde no buzódde báiyain. E cissanore buzí sailé, murot fori zudi onora buzí sailé buzí faribá.